kad se završi predavanje, ići ćemo u bioskop da odgledate jedan film. Film traje 20 minuta. U toku predavanja, znači hoću da budete mirni i da pažljivi da slušate. U redu? Dobre. Evo, pa pre svega dobar dan, dobrodošli u Drvengrad. Ja ću nešto u kratkim crtama da vam ispričam o Drvengradu, tj. kako je on nastao. Naime, znači, Drvengrad je nastao tokom snimanja filma Život je čudo. Život je čudo, film snimao se upravo na ovom brdu što vidite. Znači, ta brda, tu je sniman film. Naš poznati reditelj Emir Kusturica, znači snimajući film, borio se svakodnevno sa lošim vremenom. Čekajući lijepo vrijeme, on je vrlo često posmatrao ovo brdo ovdje, na kome tada se nije nalazilo ništa. Znači, njega je privuklo pažnju ovo brdo zbog toga što non stop ga je obasjavalo sunce. I on je odlučio da sagradi sebi ovdje jednu kuću koju će da živi. To je ova kuća ovdje, njegova. Uglavnom prenijete iz okolnih mjesta, znači datiraju čak do 90 godina. Drvengrad se može reći da se pretvorio u jedan mali gradić u kome imate i prodavnicu i restoran, nacionalni, italijanski, saunu, teretanu, bazen, sportski centar. Također na 7 km odavdje, on gori putem što vidite, nalazi se skijalište Iver, to 4 staze. Skijalište Iver nalazi se u okviru parka prirode. Također tu znači, nalazi se hotel Mladost sa 24 ležaja. Postoje također i rangeri koji su zaduženi za bezbednost skijaša. Mi vam želimo dobrodošlicu u Drvengrad. Nadamo se da ćete se lijepo provesti iako je vrijeme malo hladno. I preporučujemo sad da krenete u bioskop da pogledamo taj film o zaštiti životnih muža. Hvala vam na pažnji.